Sara to. Tit. Pasok. Tit. Guys, part 6. Part 6 guys. Guys, malamig na dito. Gabi na. Lalaban natin guys para manalo. Guys ka. Buksan, Tit. Dun sa kabilang earths. Andas siya. Tara, Tit. Bukas. Sara, Tit. Mahal mahirap. Tikit. Tit. Uy, tara mo! Tara mo! Tara mo! Tara mo, bisa mo! Tit! Bukas, Tit! Okay, yung dalawa tayo. Tit! Bukas, Tit! Ito sa atin na. Wala na. Muna. Ito mo pagbuksan mo. Kuha tayo guys, payong. Babalik ako, kuha ko payong. Guys. Uwi na tayo guys. Boy, uwi na pala ako. Guys, gabi na kasi guys. Pauwi na tayo guys pag gabi. Ay po. Makambaya tayo ulit. Bukod kasi ito guys. Bawal na guys dito. Nagabi ang mga ulit eh. Ay guys, may dumadaan guys. Dating kalsada ito guys. Dating kalsada naman guys. Dating guys maging ready. Nagka-formed. Ay kailangan natin guys mag-ready talaga. Ayoko guys yung ready. Sasend pa natin dito sa YouTube. Kailangan natin kasi maging ready. Out and verbs is furniture. Palakas na ulang guys. Unti-unti pa naman guys. Hambing pa lang. Isang bahay namin dyan na. Kasi hindi yung puno. Puno lang namin yan. Pero guys, nakaano kami. Wait! Tuloy pa tayo guys. Okay.